Naimbag ka na kanang langay nga sa batoy amin Quezon, Visayas, Mindanao. Madama iti perito iti pusit nga dry kalabsat kin gagayam. Pasin, kan kastamot nga madama iti panagdalos ni Mrs. iti aba nga kayo. O iti upak ko na kumang kalabsat kin gagayam. So, nag-ulit ni Mrs. kalabsat kin gagayam iti di panagbalag kayo. So, katay mo iti sagpaw na nga aramang nga nagitay dry sa kapsat at makatagat nabanglo. Kung kuna kanya nagad kay kayat kunong madingdeng. Yung no DJ kung kuna na nga kanakano iti lasag iti baboy, may mayat madingdeng barak matap makatagat. DJ nga maramanan tayo kasano iti nanam iti kanya upak iti aba. God bless us all kada kayo amin mga kaibigan ko dyan. Quezon, Visayas, Mindanao, Kastilaeng iti